Make yourself comfortable so we can begin a meaningful tefillah on the Shabbat. Let's try to find our focus and our kavanah, so we don't pray on automatic pilot. We will attempt to approach the tefillah anew, as if it were the first time. Uncover the words, the letters, the sounds, the meanings, as if it were the first time. Page 99, Modeh ani lefanecha. Modeh ani lefanecha, ruach chai v'kayam. אמונתך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך bottom of page 102. Inside the morning blessings, expressing our gratitude for everything we have and everything we are. Page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לעשות בדין הנבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בן חורי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח ובריך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם וקהל צל המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין צדק גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צודקי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ויעב כוח. ברוך אתה אדוני מלך העולם המעביר שינה. רבותיי שתרגלים ותורתך ותדבקים במסורתך ואל תביא לחטא ולעוון וציון וביזיון ואל תשלט בנו יצר הרע בגלל יסלתו מעשים טוב וחופץ ישראל ושתעבד לך ותננו היום ובכל יום לכנו לחסד ולחיים בעיניך ובעיניך וראינו תקמל חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Page 122 ברוך שאמר
עושה בראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך הוא זרום מקיים. ברוך הוא מרחם על הארץ, ברוך הוא מרחם על הבריות, ברוך הוא משם שרתו לברוך חי לעד וקיים ונצח ברוך הוא מציל ברוך שמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו לעולם ושירי דוד עבדיך, שפחות וזמירות ומגדלה, ונשבך ותברך ונפלך יחיכי עולמים מלך משובח ומפאר את שמו גדול. ברוך אתה אדוני מלך מעולם ותשבחות. Please be seated. We continue on page 132. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חזו, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו, לרוקע הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו, את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים, את לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו, למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם, ישראל מתוכה, כי לעולם חסדו, ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו, וביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. בניח פרעה וחילו בים סוף, ונהיה פרעה וחילו בים סוף, כי לעולם חסדו, למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, מלכים גדולים, כי לעולם חסדו. וירוק מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורי, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. ולאוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נתן לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו, שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. דידי נאי נאי נאי, דידי נאי נאי נאי, נאי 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 נאי.
Song for Shabbat, מזמור של יום השבת, page 134. מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. לעשות ועננך. מה גדלו מעשיך אדוני מאוד למקום. איש בעם לא ידע עושים בפרוח ושם כמו עזת ציזוק. כי הנה אויביך אדוני גנביך ובלעות פג בכל פועליו. צדיק אתה יפרח, כארז בבנון יזכה, שתולים לית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. ינובון בשיבה, דשנים ברעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי, ולא עוולה תבור. גאות לבש אדוני עוזי תזר אפליקות תלבתי. נכון כי שכה מעל מעולמתה נסה הכל נמצא לתוך ים. כל עוד מים רבים אדירים נשברים על עדותיך. עדותיך נאמרו מאוד, לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. 136 אשרי אשרי יושבי ביתך עוד יהללוך סלע אשרי העם שככה לו אשרי העם שאדוני אלוהיו אשרי אשרי יושבי ביתך אשרי יושבי ביתך לדוד רמחל והיה המלך בברקשם כל עולם ועד. גדול עלי מעולל מאוד ברגילותו אין חקר. דור לדור ישבע מעשיך וגבורותיך יגידו הדר כבוד הודך ודברי נפלאותיך שיחה. וזוזרותיך יאמר וגדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביעו בצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני ירח אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו. הודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. לכל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו ולכל אשר יקראו באמת. רצון יראה ויעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו את כל הרשעים ישמין. מילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה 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 הללויה
page 141. Hallelujah, Hallelujah, bekodesho, Hallelujah, birkia uzor, Hallelujah, bi'nevurotav, שופר, הללו, בנבל וכינור, הללו, בטוף ומחול, הללו, במיני שלום הללויה, ברוך אדוני אלוהים, אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, השם כבודו לעולם, ימלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. נשמת כל חי, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה האל, מבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע. דהו מציל פרנס מרחם וכל יצרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריאות, אדון כל תולדות. המולל ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן. נאורה ישנים במקיץ נרדמים, במסילך נדמים, במתיר אסורים. והסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. אילופין ומלא שירה קיים, שוננו נקמון גלה ושפתותינו שבע, למרחבי רקיע ועינינו מילות כשמש וחיי ירח, וידינו פרוסות כנשר השמיים ורגלינו קלות חיילות ובגבותינו. ברך את שמך לכבוד מפלשי אלפים ולגרבה ולמטות שעשיתי מאותנו ולמטר ואימנו מצרה וגלתנו ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו בית המדים ודיתנו בארצנו. רוח נשמה שנפחתם, נמי הודו ויפרחו בשמכם. בכל אשר נחלתי שבה, בכל ברך לך תקרא, בכל קומה לפניך תשתחווה. כל עצמותי תאמרנו אדוני מי כמוך. יתמלך ומי ישפלך ומי יערוך לך. האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון, כונה שמיים בארץ. נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך, כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני, כל קרבה את שם קודשו.
האל בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור הנצח והנורא בנוראותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא, שוכן על מרום וקדוש שמו, וכתוב עננו צדיקות באדוני, לישרים נאווה תהילה תהילה. שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני, אלוהינו ולאמתינו ומתינו, להודות להלל לשבח, לפאר, לרומם, להדל, לברך, הלל, להלל ולחלס על קירות דברי שיעור ותשבחות, דוד בן ישי, עבדך משיחך. ישתבח שמך לעד מלכנו לאותנו זמרות וממשלה נצח גדולה גבולה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות אל ההודאות אדון הנפלאות הבוחר ושירי זמרה מלך אל חי העולמים יתגדל ויתקדש שמך רבה אמן ואמת יברך ירצה וימליך מלכותי בחייכון ויומכון וחיי תכל בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן שמר רבנו לעולם ולעלמי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם וקודשה ברכו לילה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך
אדוני המבורך לעולם הבאים. On page 150 you may be seated. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך אתה אדוני אלוהינו העולם, מלך העולם, וברך חושך, יוצר אור ובורא עושה חושך, עושה שלום. שלום ובורא את הכל. הכל יודוך וכל שבחוך וכל יום קדוש כאדוני, הכל יום חסד. האל הפותח בכל יום דלתות שערי מזרח וכך אדון דרכי המוציא חנון ממקומם ולבנה ממכון שבטה ומאיר לעולם כולו ליושביו שברא במידת רחמים המאיר לץ ולאדם רחמים טוב ונמץ בראשית ולכם רומם לבדו מנדם שובח ובואן מתשמות עולם עולם ברחמכם ברחמכם עלינו דונוזנו צום מזגם אין קרקך אין בן זולתך אפס בלתך ומדומה לך אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס בלתך גואלנו למות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. אל אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה גודלו וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים אותו המתקהל על חיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה זכות ומשור לפני חיסון חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאורות שברא אלוהינו יצרם בדעת בבינה ומשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל מלאים זיו דפוקים נוגה נעזיבם בכל העולם שמחים בצער וששים במוהם עושים במה בצאן קונם פר וכבוד נותנים לשמו סולה ורינה לזכר מלכותו על השמש ויזרח אור רם והתקין צורת הלבנה שבח נותנים לו כל צבע מרור שבח נותנים לו כל צבע מרור תפארת וגדולה שרפים ואופנים שרפים ואופנים וחיות הקודש ניני נה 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 ניני נה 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 ניני נה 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 ניני נה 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 ניני נה נה ניני נה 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 ניני נה נה נה
Dini na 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 na. Dini na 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 na. Dini na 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 na. Dini na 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 na. Dini na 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 na. 152 לילה של שבת מכל המעשים ביום השביתה לרשב על כיסא כבודות תפארת אתה נמוכה עונג קרא ליום השבת זה שבע של יום השביעי שמשם מכל מלאכתו יום השביעי משבח ואומר בראש יום השבת טוב להודות לאדוני לפיכך יפארו ויברכו לה את כל יצור השבע כיכרות גדולה יוצר כל המנחיל מנוחה לעמו ישראל וקדושתו יום שבת קודם שמך אדוני אלוהינו יתקדש וישיח לך מלכנו יתפאר בשמיים ממעל ומתחת יתברך ומושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מאורי אור שעשית יפארו חסלה 153 כולם אהובים וכולם כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים אליו רצון כולם וכולם פותחים את פיהם בקדושה טהרה בשירה וזמרה ברכי משפטים פרים ורצים ומכתישים ומבליחים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא הקדוש הוא וכולם מקבלים עליהם שמיים זה מזה מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת צרפים לעומת המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני מקומו ליבוא ומותתנו ועל גבולות עושה חדשות ועל מלחמות עולה הצדקות ועושה שורות ורפואות ונותן לפלאות המחדש בטובו בכל יום תביא מעשה בראשית כמוד סיורים גדולים גילה עליו חסו אור חדש הציון תהיה ונזכה כולנו מהרה דורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אהבת עולם אמרת עלינו שבת חומה תפני לבנו להבין לשמור ולעשות טוב חיים כאן והערננו בתורתך ודבק ממי אבינו לשלום לעמק כפות הארץ ותוליכנו קומים ויולדתנו כי על בואה לישועות אתה ובנו בחרת מכל הלשון וקרבתנו לשמך גדול זה באמת להודות לך מידך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה
ויציא מלאכו מקיים ישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ומתוקם קופול ויפה הדבר הזה עלינו למועד. אמת, אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן ישרינו דור ודור כמה שמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. page 157 ולעולמי עולמים על אבותינו. הראשונים בעלה. אמת שתהו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ממותינו מלכנו מלך אבותינו ממותינו גואלנו גואל אבותינו ממותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך. עזרת עבודנו מעולם מגן ומושיע לנו בכל דור ודור ברור מעולם יושבך משפטיך וצדקתך עד אפסי הארץ אשר שישמע למזרחו. סלם גאלתנו נא אלוהינו ודאוונו ודיברנו כל בכורי מלאכתו וכל חסד זומקת ודין טיבעת ודין ובן ויחסו מים שרים אחד ממונות הרצות שבחרו השפיל גאים מגביה שפני מוציא הסירים פרודה ערבים מחזר דלים וניסה גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא הסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו ועת שב עמליו תהילות לאל עליון ברוך הוא ומבורך ברוך הוא ומבורך משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף שירה חדשה שבחו גאולים לשקעת שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ישראל קומה בעזרת ישראל ופדחינו מיהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גל ישראל. page 159 וזוכר חסדי אבות ואימהות
ומושיע. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן הרב ומפקד זרע. אמן. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים את אימתה, רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מקיים מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים מתיר סורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדום מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. יש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לעומת צרפים לעומתם, ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך, מתי תמלוך בציון. בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. אוי תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך. אוי לב ודור ולנצח נצחים, בבינינו תיראנה, אוי מה מלכותך. הדבר האמור בשירי עוזך, או על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ימלוך ודור. אדוני לעולם, הללויה. אלוהי ציון לדור ודור, הללויה לדור ודור. נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושברך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול קדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
שלום בעולם טובה וברכה חן וחסד ורחמים שים שלום בעולם טובה וברכה ועל כל ישראל עמך יבחנו אבינו כולם כאחד כולנו כאחד באור פניך ינה נאי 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 Ay nay nay ya na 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 ya na nay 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 na na nay nay ya na nay na ya na nay nay ay nay na ya na nay nay ay nay na ya na nay na nay na na nay na na nay na ya na nay na ay na ya na nay nay ya na na Yada nay na, ay ay na, ay ay na, yada nay na, yada nay na, yada nay na na, ay na na, nay na na na, yada nay na, yada nay na na, ay na na, yada nay na, ni na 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 na, ay na na, ay na na na, ay na na ay na ay na, ay na na yada nay na, ni na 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 na. Yada nay na, yada nay na, ay nay na, ay nay na, ay nay na, yada nay na, yada nay na, yada nay na, ay nay na, ay nay na, yada nay na. Kaddish Shalem, page 167, you may be seated. Amen. Amen. יש מרבה מברך, לעולם ולעולם היה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שם דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושילתה תוש ברכתה ונחמתה מרים אלמה והימרו אמן. תתקבל צלות ובאותו לכל ישראל קודם וכן וישמע ואמרו אמן. אמן. יהי שלום וישמע וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Shabbat Shalom to everyone. This Shabbat we celebrate the Bat Mitzvah of Jackie Spinell, who will now lead us in Seder Hotzat Torah, page 168. מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. Adonai yevarech et amo v'shalom. Av harahamim heitiva v'irtzonecha et Zion. Tibnei chomot Yerushalayim ki
בך לבד פתחנו, מלך הרם ונישא, אדון העולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו. קדישה יקירה, אנא אמר תושבען, בענה רחץ, בענה רחץ, ולשמי קדישה, קדישה יקירה, אנא אמר תושבען, יהרה קודמך, דתפתח ליבי באורייתא, ותשלים משאלין דליבי, וליבה דכל עמך ישראל, לטב ולחיים ולשלם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש, השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, עמה נבחרה. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה,
מפזיקה, זכה וברה, זכה וברה. נגלה בכבודו על סיני הודו, נגלה בכבודו, על סיני הודו, קרא לעבדו, קרא לעבדו, לקבל תורה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפזיקה, זכה וברה, זכה וברה, מפזיקה, זכה וברה, זכה וברה. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לאדום רגליו קדושו. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. You may be seated. Our parsha begins, Vayeshev Yaakov be'eretz migorei aviv. Yaakov settled in the land where his father had sojourned. Vayeshev Yaakov. Yaakov settled. So what does it mean to settle? The Or HaChaim, a 17th century Sephardic commentator, says that settling is not a good thing. He writes that Yaakov wanted to enjoy peace and quiet in this world. But peace and quiet can only be found in the world to come. As a result, Yaakov suffered. He suffered over his son Yosef, who we know is sold into slavery, given up for dead. Yaakov's single-minded focus on calm, peace, and quiet is his and his family's ruin. After the drama with his brother and his parents, Yaakov just wants things to be easy for a change. He moves to the land of his father. Seems like a good, safe choice. But soon enough, his son Yosef is sold into slavery, and the family is once again in turmoil. So much for peace and quiet. Many of us can relate. We yearn for the time when the busy season is over, the holidays are behind us, the kids are really engaged in school, and the schedule is in full swing. Things are less crazy. The family drama is letting up, the kids may be older. We wait for our jobs to get easier, our health to get better, for time to go to the gym. We long to read that book sitting on our bedside table. Like Yaakov, we just want some peace and quiet. We just want everything to settle down. And yet the truth is, to be alive is a lot of work. It is not easy to be human. Our days in this world, as long as we are engaged in them, are full and busy and complicated. And when we do get a break, when things finally calm down, something else will inevitably emerge, demanding our attention, our emotional energy. Wanting to be settled, in the sense of wanting things to be easy and calm and quiet all the time, is an unattainable goal. According to the teaching of the Or HaChaim, this is just not the way life works. Settling, staying still, playing it safe doesn't insulate us from pain and suffering. We can't force life to be peaceful and quiet and easy just by taking the path of least resistance. And maybe this kind of settling, with a focus on making things easy, is misguided anyway. A path that leads us away from what we want, rather than towards being satisfied. Tim Wu, a Columbia law professor, recently argued in the Times,
Today's cult of convenience fails to acknowledge that difficulty is a constitutive feature of human experience, he says. Convenience is all destination and no journey. But climbing a mountain is different from taking the tram to the top, even if you end up in the same place. We are becoming people who care mainly or only about outcomes, he writes. We are at risk of making most of our life experiences a series of trolley rides. He continues, embracing inconvenience may sound odd, but we already do it without thinking of it as such. As if to mask the issue, we give other names to our inconvenient choices. We call them hobbies, avocations, callings, passions. He says these are the non-instrumental activities that help to define us. Such activities take time, but they also give us time back. They expose us to the risk of frustration and failure, but they can also teach us something about the world and our place in it. Perhaps this kind of settling, prioritizing convenience and ease at the expense of passion and risk-taking, is not only bad for Yaakov, but bad for us as well. And so we don't settle. We push ourselves to be better, more, different, unique. We are driven, ambitious, and goal-oriented. Instead of just doing what is easy or convenient, we put in the time and effort that's needed to follow our passions and live lives of meaning and purpose. We admire men and women who rise to this challenge, often in the face of adversity, and achieve great results. Scientists, athletes, entrepreneurs, social activists. And yet it's also true that if taken to the extreme, refusing to settle is a recipe for disaster. In refusing to settle, we wander ceaselessly, never sure about our decisions or ourselves, always wondering if there might be something better, something more. Our ambition can leave us lonely, too busy to engage deeply with others, to sustain relationships or build communities. In this month's Atlantic, Kate Julian shares findings from her many interviews with people in their 20s and 30s about relationships, love, and intimacy. It's hard to find time when the baseball team practices at 6:30, school starts at 8:15, drama club meets at 4:15, the soup kitchen starts serving at 6, and oh yeah, your screenplay needs completion, said a man who was a couple years out of college, thinking back on his high school experience. This may sound familiar to you if you're in that age cohort or if you have children or grandchildren. He added, there's immense pressure to focus on the self at the expense of relationships. Pressure, quite a few 20-somethings said, extends right on through college. You're supposed to have so much before you get into a relationship, one woman offered. Another said that when she was in high school, her parents, who are both professionals with advanced degrees, had discouraged relationships on the ground they might diminish her focus. Even today in graduate school, she was finding the attitude hard to shake. Now I need to finish school, I need to get a practice going, I need to do this, and then I'll think about love. But by 30, you're like, what is love? What's it like to be in love? In our ambition and our constant need to do more, be more, accomplish more, we risk missing out on the love that comes in all forms when we stop. When we stop moving, stop pushing, stop driving ahead. We simply cannot survive by always powering on. We need to settle. And our communities depend on us settling in this way too. The book of Devarim enumerates the rules for war, and it includes both exemptions and deferments. Have you built a new house, but you haven't dedicated it yet? Devarim says, go home, join the army later. Have you just planted a vineyard, but you haven't had time to harvest it yet?
Go home. Join the army later. Did you just get married? Go home. Be with your partner. Join the army later. Settling down is for the greater good, even in the time of war. And so that verb, yud, shin, bet, yashav, to settle, can be understood in a different way. Settling in one place in order to be there long enough to stop and feel rooted. Settling into routines, into work, into our lives. Settling into ourselves. Settling down with a partner, a family. Settling in to deepen friendships, to sustain a community, make a home for ourselves. For the book of Devarim, settling is a good thing. It's a mitzvah. It's good for us. Vayeshev Yaakov, perhaps it's good for Yaakov too. And then there's Shabbat. On Shabbat, we're commanded to practice Shvut. Just a few parshiot ago, and every week we repeat, Vayishbot b'yom hashvi'i. God settled on the seventh day. And so shall we. On Shabbat, we settle in all of the best ways. We settle into ourselves, into our relationships with God. We settle in with family, with our friends, with the community that we have committed to be part of, to sustain. We stop rushing. We settle into a slower pace. Shavat vayinafash. On Shabbat, we settle, and so we're refreshed. And then when Shabbat ends, we're ready to engage once again in the messy, beautiful work that is living our lives. Shabbat Shalom. This morning's Torah portion for Vayeshev is found on page 238, chapter 39, verse 1. Vayazor vayoshia lechol lechosim baruar hamen hakol havu gadol ninu chavod laTorah yamdu Yonina bat Chaim Alevi v'Rivka v'Avraham ben Bero Dvorah l'Aliyah Rishona Baruch shenatan Torah li'amo Yisrael b'kedushato v'atem marikim Adonai elechem Chaim kolchem hayom. Asher bachar banu mikol hamim, v'natan manu et Torato, Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Amen. Vayosef hurad Mitzrayma, vayignehu Potifar, Zeris Paro, Sar hatabachim ish Mitzri, miyad hayishmeelim, asher horiduhu shama, Vayhi Adonai et Yosef, Vayhi ish matzliach, Vayhi bevet Adonav hamitzri, Vayar Adonav ki Adonai ito, V'chol asher hu oseh Adonai matzliach be'ado, Vayimsa Yosef chen beinav v'yisharet oto, V'yafkidehu al beito, V'chol yeshlo natan be'ado, Vayhi me'az, Yipkid oto beveito, ve'al kol asher yesh lo, vayivarech Adonai et bet hamitzri biglal Yosef, vayihi birkat Adonai bechol asher yesh lo, v'bayit uvasadeh, vayazov kol asher lo, ve'ad Yosef, ve'lo yada ito me'uma, ki im halechem asher hu ochel, vayihi Yosef,
Yefei Toar Vifei Mar'eh. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natan b'tofenu. Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Mishaberach Avotenu Avraham Yitzchak V'Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel V'Leah. May the one who blessed our ancestors bless Joan and Stephen, who are here today with gratitude for all the blessings in their 20 years of marriage together that have afforded them. May the Holy One protect them and deliver them. May they continue to enjoy His blessings and God's blessings in the years to come. May they continue to be connected to community and connected to each other and the growth of their family, and the blessings of finding the connection deeper and deeper over the years, and 20 and 20 and 20, 20, many years of love and connection and learning and growth in community and in love. And may we bless with many, many more years. And let us say amen. Yamdu Chaya Bat Yaakov Pesach V'Leah V'Avraham Ben Rachel Uvilvul HaLevi L'Aliyah Shniya. Baruch et Adonai HaBarak. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Barak Olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vayhi achar hadvarim ha'ela v'tisa eshe Adonav einecha el Yosef v'tomer shichva imi v'yima'en Vayomer el esher Adonav hein Adoni lo yada'iti ma babayit v'chol asher yesh lo natam be'adi einanu gadol babayit hazeh mimeni v'lo chasach mimeni me'uma ki imotach basher et ishto ve'eseh hara'ah hagdola hazo v'chatati le'elohim Vahi kedabra el Yosef yom yom velo shema olecha lishkavetz la lihio ima. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natan b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Andy and Joanne are coming up for the Aliyah. It's the 18th yard site of their elder daughter, Shira, who was a treasure. And I was actually thinking the other day, as we're marking the yard site, the 100 years of the sanctuary, that Shira was tragically hit in an accident while she was at school at Harvard. And a bunch of us gathered here while she was hanging on to life, and we had a healing service in this space. And Irv said at the end of the healing service, if there was any power in the universe, given all the love in that room that night, to keep her alive, it would have. But unfortunately, she was not able to hold out, and her life was filled with enthusiasm and intellectual curiosity and a deep love of Judaism, and in those years in particular, she was in kind of the full steam of kind of figuring out who she was in the world, which was very beautiful to watch a kid who was in high school, was very obviously smart and sharp and loving, but kind of embody her little body, which it was, and kind of hold herself and be figuring herself out in very, very beautiful ways in those
in those times. And so it's hard to believe it's her 18th yahrzeit, the number of life when it feels so dreadful to be arriving at that number. And certainly at this time of year, that is the darkest time of year. When Hanukkah comes, it never comes without thinking about Shira's light. This year, we always have a teaching in Shira's memory. It's always, or most of the time, it's on the afternoon of Shabbat Bo in anticipation of Shabbat Shira in her name. And this year, on January 12th, we're blessed to have Dara Horn, the author of a number of amazing books, be with us on that Shabbat afternoon, so the information will be out soon. So may her memory be our blessing. She was a big part of this place, this community. She's a big part of our hearts, and I know with all the pain and dreadfulness of her loss that her love still beats hard. Yamdu Ha'olim Aliyah Shlishit for the third Aliyah, anyone who's marking a yahrzeit. Amen. Amen. ויהי כהיום הזה, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. ואין איש מאנשי הבית שם בבית, ותתפסהו בבגדו, לאמור שכבה עמי, ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. ויהי כראותה, כי עזב בגדו בידה, וינוס החוצה, ותקרא לאנשי ביתה, ותאמר להם לאמור, ראו, הביא לנו איש עברי לשחק בנו, בא אלי לשכב עמי, ויקרא בקול גדול, ויהי כשומעו, כי הרים אותי קולי, ויקרא, ויעזוב בגדו אצלי, וינוס ויצא החוצה, ותנח בגדו אצלה, עד בוא אדוניו אל ביתו, ותדבר אליו כדברים האלה לאמור, בא אלי העבד העברי, אשר הבאת לנו לשחק בי, ויהי כהרים בקולי, ויקרא, ויעזוב בגדו אצלי, וינוס החוצה. Yamdu Halim Aliyah Revi'it for the fourth Aliyah. Anyone who's praying for healing for themselves or for a loved one is invited to come up for the fourth Aliyah.
Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Amen. Amen. Vayehi Lishma Adonai v'divrei ishto asher dibra elav lemor kadvarim ha'ela asali abdecha vayichar apo vayikach Adonai Yosef oto vayitnehu el beit hasohar mekom asher asirei hamelech asurim vayisham bebeit hasohar Vayehi Adonai et Yosef, vayet elav chesed, vayiten chino be'enei sar beit hasohar, vayiten sar beit hasohar biyad Yosef, et kol ha'asirim asher bebeit hasohar, ve'et kol asher osim sham hu haya oseh, ein sar beit hasohar. Ro'et kol me'uma biyado b'asher Adonai ito b'asher hu oseh Adonai mazliach. Amen. Please add the names of loved ones for whom you're praying for in the pause in the Misha Berach. Misha Berach, Avrotenu Abraham, Yitzchak, Yaakov, V'imotenu Sarah, Rivka, Rachel, Leah, U'yivarech v'yarapeh et hacholim. HaKadosh Baruch Hu Yimaleh Rachamim Leihem Lachzikam U'lerapotam Vayishlach Lehem Meira Refuah Shlema Min HaShamayim Refuat HaNefesh Refuat HaGuf B'toch Shar HaCholim V'chazek et Yedei HaOskim B'tzorchechem Shabbat Himilizok U'refuah Kravo Lavo Hashtab Gagalav V'zman Kariv V'nomar Amen. Rifat Ziri Haneman Ki Ata Rofeuman Rifat Ziri Haneman Ki Ata Rofeuman Atroshi Shor Chalashi Veten Koach Lenafshi Tamod Leah Bat Yaakov Halevi ve'Esther Chaya L'Aliyah Chamishit. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vayehi achar hadvarim ha'ele chateu mashke melech Mitzrayim v'ha'ofeh la'adonehem lemelech Mitzrayim vayiksov paro al shnei sarisav al sar ha'mashkim ve'al sar ha'ofim vayiten otam b'mishmar beit sar ha'tabachim el beit hasohar mekom asher Yosef asur sham vayivkod sar ha'tabachim et Yosef itam vayisharet otam vayiyu yamim b'mishmar vayachalmu chalom shnehem
איש חלומו בלילה אחד, איש כפתחון חלומו, המשקה והאופה, אשר למלך מצרים, אשר אסורים בבית הסוהר, ויבוא עליהם יוסף בבוקר, וירא אותם והינם זועפים, וישאל את סריסי פרעה, אשר איתו במשמר בית אדוניו לאמור, מדוע פניכם רעים היום? ויאמרו אליו, חלום חלמנו ופוטר אין אותו. ויאמר עליהם יוסף, הלא לאלוהים פתרונים, ספרו נא לי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה. May the one who blessed our ancestors bless Lori, who has come, who ascended today to honor God, the Torah, and Shabbat, and to thank God for all the blessings in her life on the occasion of her 55th birthday and her return to New York City. As she celebrates this day of achievement, of time, and search for what she really wants in her life, in terms of her passion for chaplaincy and Torah, and she joins with her son Jordan to be here, part of this community again after making her way to the West Coast and then coming back. May God protect you from all disease, illness, and sorrow. May God bless you with long life filled with good health and love. May God send you blessing and success. May you find your place once again in this community in which you were so much a part in the 90s. And may you be blessed with fulfilling all your dreams of being by people at their most precious moments of life. And may you be found people to be by your side at your most precious of life too. May God bless you with many, many good years ahead of joy and gladness, of blessing and goodness with Jordan and with all friends and family, and your returning to this community. May you be blessed in many, many ways with success and love. And let us say amen. Yamod. Eliyahu ben Yitzchak l'Aliyah Shishit. Baruch Adonai Baruch Leolam Ba'ed. Baruch Adonai Baruch Leolam Ba'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch Ata Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vayasaper sar hamashkim et chalomo leosef vayomer lo b'chalomi v'hine gefen lefanai uvagefen shosha sargim v'hi hafarochat alta nitza hishilu ashkotecha anavim v'chos paro be'adi v'kachet hanavim v'aschat otam al kos paro v'tenet hakos al kaf paro vayomer lo Yosef zeh picherno shoshet hasarigim shoshet yamim hem be'od shoshet yamim yisa paro eroshecha v'hashivcha al kanecha v'natata hos paro be'ado kamishpat harishon asher hayita mashkehu ki im zahartani itcha kasher yitav la v'asitana imadi chased v'izkartani al paro v'hotzetani min habayit hazeh ki gunov gunavti me'eretz ha'ivrim v'gam po lo asiti me'uma ki samu oti babor. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu torat emet. Chayei olam nata b'tochenu. Baruch Ata Adonai noten haTorah.
תעמוד משפחת בת המצווה לעלייה השביעית. The Spinells are we've been marking the 3-generation families in our community, so the Spinells are a part of that 3 generations. Sarah's parents are members here as well, and we're so glad that they're here, made it, and the whole family from Israel and here, so it's a blessing for everyone to be together. Baruch Adonai Hamborah. Baruch Adonai Hamborah Le'olam Ba'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayar sar haofim kitov patar. Vayomer al Yosef afani b'chalomi vehine. Shosha saleh hori arashi uvasahel yon mikol mahal paro maseh ofeh v'ha'ov ochalotam min hasal ma'al rashi v'ya'an Yosef vayomer zeh pitrino. Shoshet hasalim, shoshet yamim hem. Be'od, shoshet yamim. Yisa paro, eroshecha melecha, v'tala itzcha al et, ve'ochal ha'ov, epesarecha me'aleha. V'hi, bayom hashlishi, yom huled paro, v'yas mishtel lecho avadav, v'yisa et rosh, sar hamashkim, ve'et rosh, sar haofim, betoch avadav, v'yeshev et sar hamashkim, al mashkehu, v'yiten hakos, al kaf paro. Ve'et sar haofim tala, kasher patar, lachem Yosef, ve'lo zachar, sar hamashkim, et Yosef, v'yishkachech. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Nata B'tocheinu Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Please rise. Yitgadal v'yitgadash Shem Merabah V'yamad yivrach Yerutei v'yamlich Malchutei Mechayechonu Yom Echad Uchayedecho Beit Yisrael Ba'agala Uvizman Kariv Yimru Amen Yehi Shmei Rabbah Mevorach Le'olam Olam Me'alayad Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitroma v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh shmei l'kudesha b'rechu le'la min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata damira me'alma v'yimru amen. May be seated. Tamon, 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 Bachura bat mitzvah, Yochevet Aliza bat Sarah umen Nachem Nadel, Maftiri Chizki. Baruch Adonai Hamvorah. Baruch Adonai Hamvorah Le'olam Ba'ed.
Baruch Adonai Hamvarach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayhi Bayom Hashlishi Yom Huled Paro Vayas Mishtel Lecho Avadav Vayisa Et Rosh Sar HaMashkim Vet Rosh Sar HaOfim B'toch Avadav Vayishev Et Sar HaMashkim Al Mashkehu Vaiten hakos al kaf paro, ve'et sar haofim tala kasher patar lachem Yosef, ve'lo zachar sar hamashkim et Yosef vayishkachechem. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'hayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Yamdu Hamagbiya Vagodalet. Please rise. Lezot HaTorah. You may be seated. Jackie will now chant the Haftarah, which can be found on page 247. It's page 247 for Parashat Vayeshev, Amos. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nvi'im tovim v'retzav v'divreihem hana'emarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo l'nvi'ei hamet b'tzedek. Ko Amar Adonai Al Shosha Pishe Yisrael Vel Arba'a Lo Ashivenu Al Michram Ba'Kesef Sadik Ve'evyon Bevorna Alayim Hashawafim Al Afar Eretz Berosh Dalim V'derech Hanavim Yatu Ve'ish ve'aviv Yilchu al hana'ara Lema'an Halel et Shem Kodshi Ve'al begadim havolim yatu Etzel kol mizbeah Ve'yein anushim yishtu Be Elohehem Ve'anochli hishmariti ehem mori mimehem Asher kogava arazim gavho Ve'chasonhu ka'alonim Ve'ashmid pirio mima'al Ve'sharashav mitachat Ve'anochli heleti echem eretz Mitzrayim Va'olech echem ba'midbar arba'im shana La'areshet eretz ha'emori Va'akim mimnehem linvi'im Umibahorechem linzirim Ha'af emzot b'nei Yisrael ne'um Adonai Va'tashku et hanzirim yain Ve'al hambi'im sivitem lemor Lo tinavu Hine anochli me'ik tachtehem Kasher ta'ik ha'agala Hamle Allah amir Ve'avad manos mikal Ve'chazak lo ya'amet kocho Ve'gibor lo ya'male nafsho Ve'tofes ha'keshet lo ya'amod Ve'kal baraglav lo ya'male Ve'rochev hasus lo ya'male nafsho
Ve'amit libo bagiborim aro yanus bayom hahu ne'um Adonai shimu ehadavar hazeh asher diber Adonai alechem b'nei Yisrael al kol hamishpaha asher heleti me'eretz Mitzrayim lemor רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם. הילכו שניים יחדיו, בלתי אם נועדו. האישה גריה ביער, וטרף אין לו, הייתן כפיר קולו ממו נטו, בלתי אם לא חד. התיפול ציפור על פח הארץ ומוקש אין לה היעלה מן האדמה ולחוד לא ילכוד אם ייתקע שופר בעיר ועם לא יהרדו אם תהיה רעה בעיר ואדוני לא עשה כי לא יעשה אדוני דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. אריה שאג מלא ירא, אדוני דיבר מלא ינבא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא, אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מבריך, אל לא ישוב ריקם. כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ועלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניך. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ליבנו על כיסאו לא ישוזר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבנרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותה יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Okay. We're in the collecting phase, not the throwing phase any longer. Shh. Okay, kids, I think you have enough. Okay, can we all put our attention to Jackie as she offers some words of Torah? Shabbat Shalom. When my parents first came home from the hospital with my baby sister Phoebe, I immediately burst into tears because I thought it meant I had to go live with Graham and Gramps. I quickly realized that there was enough love for both of us to share. Everybody is born with unique advantages that may seem to have come unearned and cause us to feel envious. In this week's Parsha, Vayeshev, Jacob has 11 sons, and his favorite son is Joseph. To show his love, Jacob buys Joseph a multicolored tunic. Joseph's brothers get jealous and sell him off to slavery. When Joseph is in Egypt, he gets hired to work for Potiphar, the Pharaoh. Potiphar's wife plays a trick on Joseph, and Joseph gets thrown in jail.
While Joseph is in jail, he meets a chef and a baker who both have odd dreams. Joseph interprets their odd dreams, and the dreams come true. When I was reading my Torah portion, I asked myself, why does the Torah keep repeating that the tunic is an ornamented tunic? In the beginning, the Torah clearly states the tunic is ornamented. Then every other time the tunic is mentioned, the Torah repeats that it is special. I agree with Rashi, a famous medieval commentator, that Joseph's coat symbolizes special parental treatment. This makes sense because it is important to keep reminding the reader that Joseph receives this coat because he was favored and would not have gotten the coat if he was not favored by his father. I think Cooney, a medieval commentator, has a smart idea that Joseph was not the special brother, but the chosen one, who has to go through a long series of unfortunate events. Cooney's idea is that pasim, a name that was given to the coat after Joseph had been sold, and means stripes, is an acrostic meaning standing for all of the masters that Joseph is sold to. When I heard this translation, the word stripes called out to me as the pattern prisoners are forced to wear. Possibly, in favoring his son above all others, Jacob dooms him. I think it is hard to say whether or not the Torah even thought of pasim as an acrostic. I think it does make sense, however, that the coat symbolizes unfortunate events, but then why does it keep saying that the Lord is with Joseph? I believe that the strength we find in our lowest moments is evidence of God being with us. In 6th grade, I was at a school that did not suit me. As difficult as that experience was, it propelled me to work towards putting myself into a better situation. It taught me that when terrible things happen that we cannot control, perhaps it's God quietly with us that gives us the ability to choose how we act in those moments. I agree with Reform Rabbi David Siegel, who suggests that the coat represents favoritism. Rabbi Siegel states, "It is darkly poetic that the brother's first act of violence against Joseph attacks his clothing, the special coat given to him by Jacob as a sign of paternal favoritism." I think the coat symbolizes power and how Jacob favors Joseph. The brothers first go for the coat rather than Joseph because they love Joseph but hate that he is favored by their father. The Torah repeats that the tunic is ornamented to remind us that Joseph received unfair advantage over his brothers. The tunic is unlucky because if it were not for the tunic, Joseph would not be resented by his brothers, be a slave, or go to jail. The irony is driven home that Joseph has these horrible experiences because Jacob favors him with the beautiful ornamented tunic. I think a big lesson to be learned is everybody is privileged in their own way. The important thing to remember is not to be overly boastful or waste time and energy being envious. I am very grateful that I have been brought up in an amazing family in New York City. As I go through life, I will need to be mindful that not everybody is as fortunate. When you do find your talents, it is important to work hard to excel and make the most of them. Ultimately, Joseph finds out what he is truly good at and is happily, humbly pursuing that talent. Shabbat Shalom. Please rise. Mishaberach Avotenu Abraham Yitzchak V'Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel V'Leah. May the one who blessed our ancestors bless Jackie. Yocheved Aliza Bat Sarah Umenachem Mendel, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Jackie, not every bat mitzvah says that they like everything about being Jewish, but you did. May you be blessed with a continuing deepening and expanding love of this tradition of ours, of the Torah, of community here at BJ and at Camp Ramah in Canada, and all the ways being Jewish is in and of your being. Should you encounter struggle along the way, may you, like Yosef, be able to confront the low moments with faith and hope, determined to find a story that allows you to rise. Back again. Jackie, amidst your shyness, is a strong young woman who is brave, hardworking, and determined to not only find your way down a ski slope or be an essential part of a lacrosse team, but advocate for yourself and leap into the unknown like you did when you changed schools.
May God bless you with a willingness to put out all the strength, beauty, smarts, and love that you have on the inside, outside. And may you be seen and received with love for who you are. Jackie, may you have dreams like Yosef. May you come to know your privileges and gifts and be filled with gratitude and humility like Yosef eventually does. And may you use all that you have to make the world more equitable, just, and filled with peace. May God continue to be with you in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom, humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarchech Adonai v'yishmerech, Ya'er Adonai panav eleich v'chonek, Yisa Adonai panav eleich v'asem lach shalom. We now turn to the announcing of the new month. Mevorchim HaChodesh. Which is on page 180. Just as we said before, this is the darkest time of year. I think sometimes we don't appreciate what this prayer really of the announcing of the new month is really about, is to, just as the moon waxes and wanes, and in the darkness to anticipate life, that's the announcing of the new month is the hope for the possibility. And this month, which is this darkest time of year, is a month that we are filled with the search for light. So as we pray the intention on 180, I invite us to think of what the light we might need, and the possibility that with a new month we might search for new things, have new opportunities, and to see that the marking of time is a way for us to reconnect with the possibility that things can change. Page 180. May it be your will, Adonai our God and God of our ancestors, grant that this coming month brings us goodness and blessing, and bestow on us a long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands and wary of sin, a life free from shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of love of Torah, conscious of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled. Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו, מי שעשה ניסים לאמותינו, וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ. חברים, כל ישראל, ונאמר אמן. ראש חודש טבת יהיה ביום ראשון, ביום שבת קודש, ולמחרתו ביום ראשון, הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש טבת יהיה ביום שבת קודש ולמחרתו ביום ראשון, הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל לחיים ולשלום, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, ונאמר אמן.
Achnasat Torah, page 183. Hallelujah, et Shem Adonai, ki niskav Shemato. Odo Aneres, Veshamayim, Vayarem Keren, Lehamo, Tila, Lifnei Yisrael, Am Kerovo. Hallelujah, hallelujah. Mizmor leDavid, havu l'Adonai bneim, havu l'Adonai kavod va'oz, havu l'Adonai kevod shemo, ishtachavu l'Adonai behadrat kodesh. Kol Adonai al hamayim, el hakavod hirim, Adonai al mayim rabbim. Kol Adonai ba'kohar, Kol Adonai shover arazim, vayishaber Adonai et arzei halevanon. Kol Adonai קוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות. ויחשוף יערות ובחלו כולו אומר כבוד, אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. כי עץ חיים היא למחזיקים בה, seated. Shabbat Shalom to everyone. No one said Shabbat Shalom. Forgot. Shabbat Shalom. Much better, much better. Mazal Tov to Jackie and their whole family on becoming a bat mitzvah. The Shabbat, we want to also express our gratitude to Sarah and Mitch, her parents, who have sponsored the Kiddush in honor of Jackie becoming a bat mitzvah. After the tefillah, everyone is welcome to go upstairs to the third floor of the community house for Kiddush. We also want to say a Mazal Tov to Caleb Feldman, who will become a bar mitzvah at Mincha, which will start at 4:15. Anyone is welcome. And to Marisha Krupkin and Dennis Naira on the birth of their grandchildren, Malachi Joshua Feder and Amalia Bear Feder, and to Rebecca Schofeld Cohen and Adam Cohen
on the birth of their son, Amos Mazal Cohen. We also want to extend our condolences. We mourn the loss of our member, Fred Sigmund, and extend our condolences to his wife, Joanne Sigmund. They've been many long-time members of this community, stalwart members of this community. Joanne is on the board many years ago, and we mourn his loss, as well as we extend our condolences to Ricky Goldman on the death of her mother, Lillian Goldman. This Shabbat after Kiddush, we have the great honor of having the granddaughter of Eliezer ben Yehuda, who was the essentially the founder of modern Hebrew. When the state of Israel was born, in the anticipation of the state, they had to essentially create a modern language out of a biblical language, and Eliezer ben Yehuda was the one who did that. And there are incredible stories about him, and his granddaughter Eliezer will be sharing those stories of his life. After Kiddush, we'll make an announcement at Kiddush, and it will be in the reception room. As I said, Mincha is at 4. So Hanukkah begins tomorrow night, and as well as this beautiful week of the celebration of the 100th anniversary of this sanctuary. For people, there are a number of homebound members of BJ, and we're looking for members to go light candles at members' homes. So if you would like to do that, please look in the Kol Yeshurun, and there's a contact for that. As well as every night of the week, there'll be a candle lighting somewhere in the community house or in the sanctuary. So if you would like to be amongst people, please make sure to come to those. They're all listed in the Kol Yeshurun. Of course, Monday night is the gala. We are it's unbelievable that the gala is actually sold out. We are so grateful for the incredible support of the community in getting to this moment and raising well beyond what we had anticipated in honor of Jeannie Blaustein and Peter Boker and in memory of Rachel Cowan. And so it's going to be a beautiful evening. All the videos and stuff that are shared that evening will then be sent out later for those who can't attend the gala. And of course, we'll culminate in the concert on Sunday, December 9th, a beautiful concert of the story of BJ and New York, and really the story of the Jewish people over 100 years through song. Don has put together a beautiful ensemble of musicians and singers, as well as will be participating, and the story will be told by Ron Gutman. And so it should be a beautiful evening at 3:45. Will also be a pre-program for families, and everything will culminate in the Hadlakat Nerot, the lighting of candles, and a beautiful reception afterwards. We want to also thank Ed Brill and the Miriam Soroki Fund for supporting this beautiful occasion. This is part of, there's been really kind of a whole season of gathering and storytelling and community gatherings to honor the 100th anniversary of the sanctuary. This is called the Kippah installation. I just learned that. Thank you for Miriam Abramowitz. This is an idea that when we brought together a group of people that included Rabbi Carol Balin, Rabbi Dr. Carol Balin, Julie Siegel, and Miriam and Norman Bleckner, along with Colin Weil and myself. Carol Balin came up with the idea of having an installation with kippot from all different smachot that happened in the sanctuary, and this was Norman's idea of having a kippah, hanging the kippah. There's a card in the link that describes what it is. I hope also many people have seen the exhibit that is in the first floor of the community house. Again, this is a major communal effort, and I just want to honor the people who participated. I mentioned Norman and Miriam and Judith Siegel and Carol Balin, Ali Pokris, who was the project coordinator, Harriet Gorin, longtime member and part-time on our staff, though she works well more than part-time. And our editor was our communications manager, Lisa Schillen. There's been an incredible effort on the team of the staff and members in the community to make this celebration what it is.
people who are working hard on the gala, people working hard for the concert, people who have shared their stories at centennial gatherings over the last month, which have been really, really beautiful. On Wednesday night, we had a board member gathering, and Herb Levy, who was on the board at the rebirth of BJ in the 80s, was here at age 96 and shared his thoughts. So it's really been a beautiful journey, and we hope that you'll participate by reading the stories, by coming to the concert, and please sign up. I think there are over 500 people signed up for the concert already, and to share in this beautiful, momentous occasion of the 100th anniversary of this building, which, as I think Rolly wrote yesterday in his Towards Shabbat speech, which is so true. This sanctuary isn't really about its beauty or its bricks or mortar. It's really about the stories and the prayers and the love and connections that have really traveled within it. And so if you haven't been a part of that story for the last 100 years, we hope you'll be a part of that story for the next. So thank you to everyone who's supported it in so many different ways. And it's really been very moving. And I hope this week will be very joyous and a beautiful Hanukkah for us all. In all the darkness that's happening in the world, it's so important to raise up the joy and the gratitude, and we all need that. And we're blessed to have this opportunity. I think that's it. I just want to mention one other thing, which is on Thursday evening, our Marshall T. Meyer fellow Tobias Divak Moss has his capstone project, which is at his rabbinical school. They have a final project, and he's been doing a project on his grandmother, who was Israeli folk singer and came to the United States and kind of made her career. And his presentation will be at 6 o'clock on Thursday at HUC, which will be also a very beautiful musical evening. He'll be telling her story, so everyone is welcome. It's in the Kol Jesher, and is a 20s and 30s event, but you don't have to be 20s or 30s to attend, so please, welcome to do that. Musaf is on page 184. Please rise. Yitzkadal ve'yitzkadashem ve'rabah ve'amad yifrach yimutei ve'amich chochutei v'chayechon u'vyamechon u'chayedecho beit Yisrael ba'agala u'vizman kariv yimru amen. יש לרבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קודשה, ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה. We turn to Yerushalayim for the Musaf Amidah, page 185. Baruch Adonai Eloheinu, Elohei Avotenu Imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim V'konei HaKol, V'zocher Chasdei Avot V'imahot, U'mevii Goel Livnei Bneihem, L'man Shemo V'Yahava, Melech Ozer Moshiach Magei, U'Magein Baruch Adonai, Maged Avraham U'Foked Sarah, Ata Gibor Le'olam Adonai Mechayei Meitim, Ata Rav Loshia, Mashiv HaRuach U'Morid HaGashem, Mechalkel Chaim V'Chesed, Mechayei Meitim V'Rachamim Rabim. סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו משני עפר. מי כמוך בעל גיבורות ומדם מלך, מלך באמת ולחיים מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני לחיי המתים.
נריצך ונקדישך כסוציאק שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו, כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומו הוא יפן ברחמים, ויחון עמם יחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שניתן כל חי, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושפחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
תתקבל צלותיהו נבואותיהו לכל ישראל קודם אבון וישמע ואמרו אמן. יהי שלום רב אמין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Please be seated. All the kids can come here, families can come here in Kelohino, page 203. 204. 204, sorry. En Kelohino. Nuestro Dios, non como nuestro Señor, non como nuestro Rey, non como nuestro Salvador. Mi Eloheinu, mi Adonenu, mi Malkeinu, mi Moshiachenu. ¿Quién como nuestro Dios? ¿Quién como nuestro Señor? ¿Quién como nuestro Rey? ¿Quién como nuestro Salvador? No del Eloheinu, no del Adonenu, no del Malkeinu, no del Moshiachenu.
a nuestro Dios, lo haremos a nuestro Señor, lo haremos a nuestro Rey, lo haremos a nuestro Salvador. Baruch Eloheinu, Baruch Adoneinu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, bendito nuestro Dios, bendito nuestro Señor, bendito nuestro Rey, bendito nuestro Salvador. Atau Eloheinu, Atau Adoneinu, Atau Malkeinu, Atau Moshienu, tú sos nuestro Dios, tú sos nuestro Señor, tú sos nuestro Rey, tú sos nuestro Salvador. Atau Shehitiru Avotenu lefanecha et ketoret hasamim, ya la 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 la. לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שיונת השמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרא בשמיים ממעל ושכינת עוזו וגבי ברזים. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Ask everyone to please be seated except those in mourning or marking outside. All the kids, shh. This is a moment of quiet, so if kids are having trouble, would be a moment to take them out. Yitzkadal v'yikadash shemei Rabbah v'alma dirach v'rutei v'yamlich malchutei v'chayechon u'v'yamechon chayei d'chol beit Yisrael ba'agala u'v'zman karim v'yamru amen. Yehi shmei Rabbah v'barach le'olam olmei olmaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitaleh v'yitalal shmei l'kudusha b'richu La'ela min kol birchata v'shirata tushbachata v'nechamata da'amiran v'alma v'yamru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yamru amen. Oseh shalom v'roma v'yaseh shalom Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'yamru amen. Adon Olam, page 211. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשיל לו להכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא אהוב
והוא ניסי ומענוס לי מנת כוסי ולא נחנך בידו הכירו לי בעת תשען והעירה ואם רוחי כפייתי אדוני לי ולא We invite all the kids to come under the talits, Jackie and Phoebe. I can have some adults. Come guys, all the kids under the talit. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, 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 וישם לך Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Kiddush on the third floor. Everybody's invited to the third floor for Kiddush through the door on your left. Shabbat Shalom.